Alun sanak kasadonyo, Udin jo Ujang jalan-jalan, baliak lo baliak. Kini ko Udin pai surang, dek gara-gara Ujang ado kaparluan lain sanak. Kadang kalau ambo caliak, Ujang ko sok sibuk lo nampaknyo. Rasai lah dek Ujang tu. Jadi dunsanak, sabalum awak pai manjalajah Trans Padang Koridor 2 tujuan RTH Imam Bonjol ka Bumi Taluak Kabuang ko, kito sambiakan juo mancaliak kondisi yang ado di sakitaran pasaraya. Karano masyarakat yang ado di sakitaran pasaraya ko marupakan salah satu pangguna layanan Trans Padang ko sanak. Selain itu, paralu juo untuak awak mancaliak baa kondisi terkini di pasaraya ko. Karano pamarintah taruih bausaho manyempurnakan saluruh fasilitas yang ado di pasaraya. Nampak dek ambo, yo alah banyak bangunan yang paralu diparbaiki ko mah sanak. Selain itu, untuak kadepannyo kabarsiahan ko iyo paralu juo diparhatikan mah ndak sanak. Ha, iyolah dunsanak. Alah kito caliak dan kito silau pulo pasaraya, kini kito balanjuik ka RTH Imam Bonjol untuak manuju halte Trans Padang. Jadi dunsanak ambo kasadonyo, Trans Padang Koridor 2 ko jalurnyo dari RTH Imam Bonjol taruih ka Taluak Bayua, dan tarakhirnyo baranti tu di Bunguih sanak. Rute ko sangat paralu untuak masyarakat sarato jalur wisata, karano banyak tampek wisata yang dilewatinyo. Kalau dicaliak, iyo canggih lo pintu ko nyo dunsanak. Ndak paralu dibukak jo tangan lai dunsanak. Ha, iko ko namonyo Pantai Nirwana kalau kecek urang Lumajang. Oh iyo, sanak. Untuak pambarantian bus ko alah ditantuan tampeknyo tu yo, sanak. Kalau bak kecek Ujang tu namonyo halte mah, sanak. Nah, halte yang alah ditetapkan ko badakekan juo jo tampek-tampek wisata yang ado di Padang ko, sanak. Ha, kalau iko ko gerbang ka Pantai Caroline ko mah, Jang. Kalau Ujang nio tahu, ko gerbang ka Pantai Caroline namonyo ko mah, Jang. Nah, akhianyo dunsanak, kito lah sampai di pambarantian tarakhir. Tapeknyo tu di Sungai Pisang. Dan sabanta lai, kito akan baliak ka Kota Padang baliak sanak, dengan manggunakan bus yang alah awak pakai tadi. Kalau dunsanak caliak, ado babarapo fasilitas yang disadiakan oleh Trans Padang ko sanak, seperti adonyo alat pemadam kebakaran. Kalau bak kecek urang tu, APAD namonyo tu sanak. Siap tu, ado lo pintu darurat sekaligus pamacah kaconyo sanak, tong sampah, dan ado pun pegangan tangan untuk urang yang tagak sanak. Ruponyo yo ndak ado yang salamak pai jo Ujang tu. Tapi bialah, dek ulah Ujang ndak pai, tapaso Udin sarayo urang lain. Tapi Ujang ndak buliah tahu sia urangnyo doh. Seperti biaso dunsanak. patang, atau Minggu patang ciek deh, Bang. Soalnyo kalau awak nunggu tu hari Minggu, hari Sabtu tu urang rami, Bang. Nah, lah sampai kito di ujuang parjalanan kali ko, sanak. Mudah-mudahan informasi yang ambo agiah kini ko bermanfaat untuk kito basamo. Dan jan lupo untuk dunsanak, kalau ado saran dan masukan, silahkan ditulis di kolom komentar ya, sanak. Dan jan lupo pulo, sanak, untuk komen, like, and subscribe. Panambah bali minyak di ambo. Udip surang jalan-jalan, manyala.